Borokni nok yang borok bike. Tei kunu dag rok de tong sini na ja. O, abo matang pipe ni twi no twi di. Laile, hwnkhe biyang biyang borok hwnkhe uboram le, obo ni kachi rok bo tongo hwnkhe, obo duty rok de, duty rok de thangkha na, biyang thangkha nwng kisa khus khai naigra de. Hwnkhe bo bo tara hura khlai naikha, hwnkhe phaiya hinle, hwnkhe aro khe kha khor wngkha hai. Tini watwi nokbar bo phaima bai. Hwnkhe boni hwnkhe kisa swkango boni dui koyek mansi swkango kisa bo oko stuk hai khe wngma bo tongo. Hwnkhe abo hai rok khe phano wng mano, ani bwkhao bo tong ta. Hwnkhe bono yang yang sing nai ba kuno khus pata maliya. Hwnkhe ang SP rokno tei waisa khai phikha hwnkhe twma ma wngnai. Hwnkhe no phaiwi salai ako phaiwi ako twma hinkha mo abo police ni kok bai misil bai je hin twma hin khlai phai de hinwi SP rok Nidasan sakha hwnkhe ani buai eko Chudri Nogen no twi phailai khe chwng takhuk no office o phailai kha thana o. Hakhe tini mangpili manmani bo oro norok ni bisingtwi sabo mankha, sabo phunukha, sabo khobor. Tini mangthwi mamani khobor wngkha hinkhe ang oro phaikha, ayang ni o chini para ni no o army bai riyang hwnjaknai. Hinkhe bo ano hinkhe sakha, "Mama, yang o kaisa Boisomoni ni borok Basudev Koloi bo saha o, ayang o kaisa borok thwi tongma ba bo ba swba wngkha." Hinkhe ang khe bwrwi de chwla, hinkhe ang swngkha ta. Hinkhe Nibas bo sakha, "Dada, abo hai, abo hai khe borok thwi wngmani." Hinkhe swba wngkha bo to, hinkhe nwng bo nini loge si bwrwi boram wngkha hinkhe ba nwng bo si siningnai ble. Hinkhe ang sir songno sagrano hwnwi ang thana o thangkha. Hinkhe sir, bo bole siya, hinkhe kaisa borok ni hwnkhe o khobor mamani, ayang o kaisa dead body klaijak tongma ba, obo hai phone na de wngkha.